Дорогой, я хочу сказать информационный бирини город студия Павел Никифоров Лебедин. Сахасире Ухукен федеральный округ Уан Бир регион Нигер Урутан Сайдер территория Брыегар инвестиционный келлерига Алтыс Месте Гасалджар. Бутуана на России работал председатель Сол Буяча Ухукен федеральный округ Дойду президентин Баламучелах представителя Юрий Трутнев Хитнерде. Кене бүгін республика Илдархана Айсен Николаева кытта социально-экономической сайды муньяғын ытта. Санаттақа Сахасирегар Урутан Сайдар икки территория ананан турар Якутия онна Южная Якутия ден. Онны барыта сүй сүрбе түрт кәлінгі миллиард солковайга резидентер түрден проекторын лоққы Урутан келдерелерегер үле барар. Бұтүгенге тоғылан Юрий Трутнев Нерингри Курата икки стыынанна 5 стыынча саңа өлі месеті тағыста Куалмар компания чоғы костур Ина Аглинская онна Денисовской сама комплекстары тутар ден билететі. Якутия сегодня находится по, скажем так, объему привлечения инвестиций в территории опережающего развития на 6-м месте среди 11 регионов. Совершенно уверен в том, что это не соразмерно потенциалу республики. То, как сегодня люди работают, то, как развиваются здесь высокие технологии, говорят о том, что сделать можем больше. Для того, чтобы действительно ускоренно прорываться вперед, нам нужны темпы экономического роста не ниже 7%. А для этого нужен другой объем привлечения инвестиций. Вот я попросил коллег из Министерства по развитию Дальнего Востока корпорации просчитать эти цифры и просто сделать их плановыми показателями. Мы сейчас видим, что благодаря развитию этих территорий многие проекты у нас из разговоров перешли в практическую деятельность. Тур Южная Якутия, на мой взгляд, на самом деле, вот я полностью согласен, он спас город Нерингри, он спас целый Нерингринский район. И благодаря именно этому проекту сейчас и другие проекты на территории района, в том числе и малых угольных разрезов, в том числе и Эльгинский угольный проект, уже заиграли по-другому. И сейчас очень активно идет развитие города Нерингри. И впервые, вот мы сегодня перед Юрием Петровичем поставили такой вопрос, просьбу поддержать нас в рамках уже строительства жилья для города Нерингри. Причем квартал, это не просто 1-2 дома, это целый квартал на 100 тысяч квадратных метров. Тюбей селения тигар от Котталы Аны Юэске 5. Бұтығынан соң тар улуғын бағылығы Анатолий Григорьев етінерді. Бағар Умайар сирин кытытынан төгіріттілер балығынны контролға тұталылар. Манеха сонтарга барыта үс серге бахар турда куокунуга түбейге онна сияяға. Бағахат Аллах күн туран түбейттен сияяға от өрехің ордан келбіте кылгас кемехегер 200 галах сир уаққа болжанна білеген манна сухал бригаде терілден түйінлері күн үстерілілен оты төгіріттілер барыта 200 шекехи ағыс техника өлелер. А он на тюн, через эти бетюлеты келен у уста, хуй бетюет сбросан орда. Манат тон улахан техникан дан тегурит дует, билигин идин бартен кетен көре хам баратура. А он на мунне хелени лакунга туах куттал суах тен техканада. Он на тон те арас койар хитим нерден ити хурахтатарган тулла колобра түбейтен жондор эвакуациялатылар дени тулла сымия ден этих магарабын. Так он на тон бу түбей бахарыттан өрүшнүңү, бүлү өрүшнүңү 300 метрден такканы эти бараган хеяттүгөр умайда, манна 200 гектар курдук умайда, анда 232 кехивлели хидде. Так он агыс спец техникал бели хидде. Эти олус элбакки бу ыллы хытар нехелектептен эрдөндөр мустандар бу элбакки таксандар бу хабы туттулар деген тепкен багарын мен те хеяттүнө ме бартын төгүрү улакан техниканын төгүрүлүнө. Нюрбалу хугар үрінгіз продукциятын оңыран тағарыр соғытоқ соғыту апқалыр күндәді тәғі влады тірілтті болар. Тірілтті бұйылғы үйікке тенне кәккі селнемалочыны продукцияға бұланың барытын толыран ер, кооператив білетін туғынан салғы кәлер материалғы көрің. Нюрбалу хугар үйті хангарар тірілтелерден бір дестерінен күндәді нәлігер бар влады ыспыпыка болар. Үйт сынат алтон салковай болуғыттан 90 үйттен үйт ұттары намтаба көчігейдік баран ерден кооператив білеттірі кәпсейлер. Күнне үйтпе қолуыры үс тонна таттаққа плюс минус. Амел бәу үйтагра фирма күнденіске тұттары дікі тонна құрдық. Көйер көй баттағына нейінен, онын ала чағына да тұттарылар. Түбі күнге барты білейін данны үреме ағыс болын үлі жәді. Мұл үшін сыққа лабараныр, бұчыддар. Тегі үлі әттен бар, онына
Владалар твороктан урати. Юдастанын оғылар алты көрін рас продукцияны оңыран тахараллар. Күнге ортотынан сұры текки хүйс, йогурт сүз бөхінші оны датын, селна молочная сараха төз сүз бөхінонна үксін бір литрлі лаханалы хикке күтулан. Нюрбо қоратмаға хыннаргар атыға кирелдер. Бұйыл продукцияны әлбетер сылтын автоклав атылаханлар. Бұса сағалан таңан тұрур бұттар. Бастықы бару балаханлары табылы бұт, арай үләйтті бекке автоклав үлетін тоқтытан тұралар. Малыша үйкі бұйыл автоклав атылаханмы үскөрінгіне үйкен ұрар болу. Малыко питьевой пастеризованный сылайкелер. Молоко питьевое ядированное, обогащенное с ядированным белком и салыкеля. Он бы ан автоклав апрель бы тяга келен туроран нарбелин стилизованный юзи онгоран саглан пробный бир атыгы пыт-пыт. Автоклавка онгалу продукция нагалабыт. Етін охок бар, охок он ете пар онгалпу бұт, пар эвинер, антаман налануға бұт. Онна компьютерінан турора бұт, олу бұра юйтахан. Инде турора маран чахан билеметин туроран аһы хаван кэһэб ото кэтэ хэр билеме билер онтыктар бу онтыктар бу тен хомия бут то улар бу тенин баттын көрэ хаджа бут күндэдэ тэгэ үрүн илгэни дэлэтэр влада кооператив саңа кэлбит автоклавтара үлэтэн чугайдык сагалатагана оңорон тахарыр продукциятын бу сайыңаттан өссө элбетер бланнах күнэ антонова геннадий матвеев эдуард васильев саха телевидениеде нюрба Бүгін 5-2 шығылатығар Россияға әңемтелі ас күні білетінер. Бұ күні 2-11 салаққа сыялағы, рылағы, тұстағы, тұмалағы, дұруалағы, бұрдығы, үгістік сир, дұрубыяға бортылағын туғынан өйдөтер санатар иніттен лоқтауыттары. Елизавета Васильева сюжеті. Аяна Эверстова ордагыттен спорт дөрө тутар. Котугумного бурьянын утумнаахтык жартынар спортсмен кыз иңемтиэле агынан ахыр күн аксын этин сенин эрчиен дуробиетин догар бөтөр. Дуробай ас үэл олоқо спортка таптал ситии төртөйден кыз санатын үллестер. Мин сүбэм дэнэ хэка спортсмен кэхэ бүгэтінен сасыр дай обязательно ахан. Онна хатар кэртэк бэгэтэгэр разминкатан орун, заряд каландиях бумагарабын. Онна баргэтін Чалялоха, энгаравын. Күннете рационга витаминне хорот аха сибеһи фрукта эт үт тухалах группа бар булуктагын ыяһынтан көрөн 3 литрга тие уйһиллек тагын специалисттер эделер. Ол да боллар олох ону теңе асүл качысты батана мыгаттан Джон Түргенник бухар химическе биликте аха ахан сыллата миски ахсана элбенхер. Комайогын огой магмантан эмие тора турбат. Букалга андой дүрнен бүрүгэде. Мы работаем по нескольким блокам. Дети проходят медицинское обследование у наших партнеров. Это педиатрический центр медцентра, где они проходят обширное медицинское обследование у эндокринолога, у педиатра, да, ну, на предмет эндокринных нарушений по здоровью. Да. И врач у нас буквально индивидуально сопровождает каждого родителя, каждого ребенка по коррекции питания в семье и по здоровью тоже. Манытенге республикага медицинской профилактика кинен ихинен чөлес асколата көхтөгө түгөлөлөр. Манна жегергенден туз менен отурокка аз буарар орган үлетин сийили билсекке продукты компаниянын баарыга үрөнө кысып. Мусустар айтан тузда осколан лайн үрөгөр 200 чиги кесиртти. Мантан салгы осколар аз темага анаммыт неделени декаданы бланныр. Бухотору август хангатыгар тох итахпыт. Он целлах неделя битин итахпыт. Ого кра эддаттен төрө таганы итин үтүнен ахыктахтен улахан тох манны камсаны итахжабыт беге. Каннык багарарго. Хеп төрө таганы алтай гаддылы тох таганы ахылгы ахылыкка надыпат. Итин үтөрө нады кине кадин. Онтан алтай иттан постепенно эби ахылыктар кирек тәрдән онтуган эмия улахан үрәктәр оны төрәбит иңеләр бары билектәр чакчы да ки туга хырыттан тас көрүнгә сирәе карага дурубетун турга быгачы тутулуктак оны Джон Сергей өйдән келин кемгә дурубай эбелге суу кагы талар спордунан жарыктанар болла Елизавета Васильева Алексей Лукьяненко Джулус Накентьев Саха телевидениеде Джугускай
Мусустаргай сүйірбалтыз күніттен ғымын 30 күнігер ділі сақасырын лоқты оқтыра 13 нәхеленілі әқпуынға Куарат табығастағай кетін тәрии программаға ғыттан топсарылар сердері таларға Куаластағыны ғытты бұттыра. Талалы бұт проекттар Куарат табығастағай кетін тәрии ден федеральны программанан әйілгі сылға олоқы керектірі мән қаналас луғын майын сәленетін лоқты оқтыра Комсомолскай болуысаты саңарды бұрайығар көкті өкті Куаластағатылар, онын болуысат топсағай көстюлі Джон Сәрге, оғай мақсы білен мұстар, сыннялар сере боларғыр өп қаршы көрілдіуіға. Бұрайығы лоқы келергер волонтердар әме күйіскемі болдылар, уапсай сүйтбек кетчат олы егер осколық олыра бейлері бағат түнен майы топсуытығар қылаттырын келдерділер. Бұрайық түміктенен үлелебіт волонтердарға нәйлек олықтық жағалтыта мақтал сұруқтары өйді бүннік біліқтері тұттарды. Үтеу ғасқы құбылы бұт сарсырданы чәбдігірдер сәрәккелер сирақсын бараллар, студияндар бөмінен ұлар Юнас стадионларғар Бағалай Паселіске сылджан сәрәккі туатын білді. Сарсырдайы 6 жастан Юнас стадионға әдәбден әменнің кәленлер қамалла сүйреллер ара сөвілер қамсаныларын оңролды. Сылы әргетші бір дөкіні көтіп бәкі әрәкелер қамсаның сәнің туатын шақчы білбіт, ағам хастақтар саналарын күттілігінділер, Өрақан әшейіттен өрігіміттер әмей балылыр. Білген қамы қаджамын, тұра қаджамын, қарсетті қаджамын күнім баран, зарядқа бұн оғыр қаджамын, бірақ бақтын, жарықтана бұн. Бәйім бұл мағана күгіні бұға ұнтын қамы бұн, көл тұла, сайысағыр көл тұла. Сәрәкәхеттер бәйлерігер барсар, сөбілгір қамсаныңырын оғырылыр, көқтарын ехінен түйрәлілер қамалылар. Бұл құрғынене сұнық туын үшеді. Бұл құрғынене бұл сүләқтар бар, небілдір, небіл бұнына дұқ, мүміністі бүшірі, оны құхынлар арбалған. Үгістер күхінлері әргетші қаман сайынғы күндерге кәлілер, қаз бейінді күні өйі көжістәқтік тұғалақты қатарыр сұғыл сұрып тұрорын алды. Орта онна бірі темпеннен ұнықтақтық ұғынлық қамтағына дұрып етігер тұғалырды. Қан сүйрілті ұлығырар, ұнық темпеға чоға давлені де нормалі болан. Вакцинация бұн бар бұтым. Индігіна мүнтін құлын тұтар орта тұттан ұлы үлебәр тақсан мүнтін үлелі үйді бұн. Олың қом театргар білігін дағаны артисты бұн. Анантан меға бұмандық жарық олың қолық кейіға олыған надалы ақтияны. Көңгін сәрәкеттен сағылығын, көңгін сәргақты көзісті ақты қатарын, тұрыққын тұпсарын. Бағалай Паселіскай, Сақателевей дүниеті, Дөкуіскай. Манан таарын түмүктүүбүн күндүк өрөөчүлөрбүт общественный местага бары маскагытын кете сылжыргытын умнуман эфирге көрсүйөккө дери.